Il change de couleur sous vos yeux. Sans magie, sans artifice, juste de la lumière. Enfoui à genoux dans des galeries sans lumière, sans air, sans sécurité, au flanc de la cordillère septentrionale dominicaine, une poignée de mineurs armés de simples bougies et de pioches à manches courts extraient depuis des millions d'années le trésor le plus énigmatique de la gémologie organique. L'ambre bleu, une résine végétale fossilisée d'une rareté insigne, translucide sous la lumière artificielle comme un ambre ordinaire, mais qui, exposé à la lumière naturelle, se métamorphose en un bleu intense absolument saisissant. Une alchimie que les scientifiques de l'université de Pavie attribuent à des hydrocarbures aromatiques émettant une fluorescence intense entre 430 et 530 méthaniers. Un processus étonnamment similaire à celui du phosphore. Ce secret physico-chimique restant encore aujourd'hui partiellement inexpliqué. Les mines les plus prestigieuses, la Toca, la Cumbre, Palo Quemado et la légendaire Los Cacaos, se nichent toutes au nord de Santiago de los Caballeros, dans une strate sédimentaire datant de 20 à 40 millions d'années. Là où l'Hymenaea protra, une légumineuse tropicale aujourd'hui disparue à jamais de la surface du globe, distillait sa résine en une sève solaire que le temps a pétrifiée en gemmes. Le plus grand spécimen jamais répertorié est aujourd'hui conservé au musée de l'ambre de Saint-Domingue, pièce maîtresse d'une collection de fossiles d'exception. Sur le marché, l'ambre bleu dominicain se négocie aussi cher que l'or au kilogramme, atteignant 20 à 30 € le gramme à l'état brut, mais le secret véritablement stupéfiant que peu de gémologues révèlent, c'est que la couleur bleue serait due à des molécules aromatiques de type pétrole piégées dans la résine. Autrement dit, ce que vous portez autour du cou n'est pas une pierre. C'est du temps fossile, imprégné de l'écho chimique d'une forêt disparue, une larme de lumière vieille de 30 millions d'années qui ne brille que pour vous. Chaîne initiative créée par James de Exception.